eneka banaise sabi. Etu keneka use kuribo koile toh, etu viewers, aji toh Saturday din te moi etu banai na dikhai dise. Aji toh etu complete kuri dibo. Aji toh Monday ase. Etia toh hoile pura sukise sabi. Moi koise na jui osor te rakhi kena sukai dibo ena koise na aji toh sukise de. Viewers, kam khotom hoise, eneka banaise sabi. Etu keneka use kuribo koile toh, hoi, etu sob manu jane, etu hanger ke ki ki hala laga na. Eneka hanger ke kamis khan hala toh sob manu jane, hoile bi bamboo para bana bi eneka bi hali koi kena moi hali kena dikhai di ase de, sabi na. Bamboo para na ki ki banaile bi sob eneka bhal olai de. Aro apna khan aro bi bhal para sai lobi, sabi na, eneka ase. Aro kunuba nutun para sai thakise koile toh Saturday din te moi etu keneka katise, keneka kuri kena eneka olaise, etu sabo koile bi toh etu age te video ekta thakibo, tate jai kena sabi de. Aro kali bosong toh moi khali etu tar khan etu khan nahali kena khali bamboo para bi banai kena bi moi dikhai dibo de. Etia nohoile bi kali bosong eneka banai kena bi dikhai dibo. Eneka ase. Aro etu toh complete hoise kobi. Etu toh complete hoise. Eneka ase. Aro poila moi etu banai kena dikhai dise na, etu bi tita kuti bi sabi, eman dhuri na ase na. Poila etu nabana time te toh eneka dhuri thaka nai, etu bana piche te eman dhuri ase, tita kuti bi sabi na. Etu hala para etia toh bhal para dhuri ase, nohoile bhangi bole thaka ase na. Aji laga video toh hoile yate para ending kuri dibo. Kiman jon para etu video last tak sai dise, thank you. Nutun para sai thakise koile toh follow kuri dibi. Para tak etu video share kuri dibi, support kuri thakibi. Next video ke log kuribo de. Bye bye.